Muy buenas a todos, aquí César y hoy os voy a explicar cómo hacer lo que acabáis de ver antes. Y a ver, vamos a empezar. Primero vamos a archivo, nuevo, vamos a configurar todo esto y vamos a película de vídeo, HD, HDTV 720x25. Ahora vamos a guardar y película QuickTime. Canal alfa, y bueno, si aquí queréis que tenga mejor calidad, le das a mejorado y ya está. Y aquí todos los fotogramas. Bueno, en mi caso voy a poner aquí 500, que van a ser todos los fotogramas. Le damos aquí para que se nos pongan todos. Y a ver, primero vamos a empezar con añadiendo el texto, que bueno, vamos a Mogra, le damos a objeto texto y bueno, aquí ponemos lo que queramos. Voy a poner Sesam y lo ponemos centrado. Aquí, que serían como queréis que salga la letra, las fuentes. Yo a ver si encuentro aquí, no, esta no. Si encuentro la que tenía yo, a ver, esa es la de Darling, esta que queda muy bien, a mí me gusta mucho. Y profundidad vamos a ponerle 30. Vale, ahora vamos a copiar control y le damos a la flechita. Y bueno, ahora se lleva una copia. Ahora vamos a poner diferentes colores. Aquí vamos a poner un rojo. Vale, ahora le damos a reflexión, ponemos aquí 25 y aquí le vamos a dar a Fresnel. Aquí vamos aquí, 2 clics y uno del rojo que teníamos antes, y aquí vamos a poner un naranja así está. Y vamos otra vez a la reflexión y a ver si me acuerdo cuál era. Esta no era, esta tampoco. Añadir, sí, era añadir. O no sé. La que veáis que queda mejor. Yo voy a poner añadir. Aquí ya tendríamos el rojo, que lo vamos a poner aquí, en este de aquí. Y ahora un negro. Un negrito. Aquí un negro y ya está. Se lo ponemos a este. Y bueno, veis que es así, queda chulo. Y vamos a echar el rojo para adelante, para que se vea aún mejor. Y ahora, si queréis, para que se note un poquito más el negro, le damos a tapas, tapa con canto y tapa con canto. Aquí 3 y 2, aquí igual 3 y 2. Ahora vamos a darle luces para que quede muchísimo mejor y vamos a poner 4, 2, 3 y 4. Ahora damos aquí y vamos a poner esta, la superior, y vamos a ir, bueno, he puesto 5, ¿sí? Vamos a quitar una. Para quitarlo le damos aquí a la flechita de suprimir y ahora vamos a moverlos para poner diferentes colores para que se note mejor y quede mejor. A ver, vamos moviéndolas, no tenéis que por qué ponerlas así, podéis ir cambiándolas como mejor, como queráis, como más os guste. Y está aquí. Y ahora le damos aquí y se notan las luces. Vamos a darle aquí, que es una vista previa. Se ve así un poquito mejor con luces. Si queréis cambiar algo, yo prefiero ponerlo un poquito más cerca. Ahora, para poner un efecto muy bueno, el Málaga está muy bien. Ahora vamos a aquí y plano, 2 planos. Y bueno, esto lo vamos a meter en un nulo como siempre. Mira, esto
hasta que la flechita se ponga para abajo y ya se mete. Ahora vamos a mover estos planos, le damos a coordenadas y aquí 90. Pero nunca funciona, siempre me equivoco. 90, no, ese es aquí, que nunca, ahí. Bueno, esto lo ponemos en 0 y ahí. Y el otro igual, aquí 90. Ahora nos vamos aquí y con las vistas nos vamos guiando. Aquí para girarlo, así lo giramos. Intentamos girarlo así para ponerlo diagonal, así, más o menos. Y ahora veréis el efecto que da. Ahora cogemos el otro y lo ponemos igual, aquí para moverlo, y igual le damos a aquí, lo movemos y ahí. Ahora bueno, nos ponéis en esta vista y para darle el reflejo que queremos le damos aquí y transparencia, no, pero luminosidad, y vamos, la ponemos en las dos, este color, este no, el luminoso. Y esto, bueno, para que no se vea en el renderizado al guardar, le dais a básico y visible en el render desactivado, y lo mismo en el otro, visible en el render desactivado, y ya está. Esto lo que hace es darle más transparencia, ahora lo veréis según vayamos avanzando. Ahora vamos a darle un pequeño efecto a las luces, que vamos a ponernos en el fotograma 0 y cogemos una luz, vamos aquí a la superior para que se vea mejor, y en el 0 cogemos este y le damos aquí, fijar todos los fotogramas, creo que le doy, sí. Ahora nos vamos, por ejemplo, yo me voy a ir al 360, sí, y aquí movemos esto, por ejemplo por aquí, fijamos, damos ahí y vemos que en el 0 se va moviendo hasta el 360. Ahora, así con todas las luces, aquí vamos al 0 y fijamos fotograma, dándole a la llavecita, y vamos al 360, lo movemos donde queramos, por ejemplo aquí, y volvemos a fijar, y así con todas. En esta fijamos fotograma ahora, y en el 360 360 lo vemos aquí y le damos aquí, y uno en la última igual, al 0 fijamos fotograma y al 360 lo movemos aquí y fijamos fotograma. Ahora viene lo más difícil, que es la animación con las cámaras, y vamos a empezar con una, bueno, he dicho una, no dos, ahora, y lo metemos dentro del nulo, que yo ya lo tenía hecho, y ahí, y para poner vallas tenemos que ir aquí y escenarios, si tenéis el R12 os sale aquí en la cámara, y lo metemos igual en las cámaras, solo, no debería. Y ahora pues vamos a quitar esta cámara primero, vamos a que nos ponemos donde queremos que empiece la cámara, que empiece aquí más o menos,